Ùn sanu mancu u spalatara, par truvà u lubriculu da manghjà. Ah, quista hè a roba, manghjati voi chì seti nati di musunità. Pudite parlà chì simu noi chì vi femu manghjà. Hè vera, senza noi pateriste a fame. È senza i nostri terreni, duve piantariste? Ùn li darè. U chjosu di u cuccu hè u meiu, è basta. Ùn ci hè più nulla à discorre. Ah, guarda, l'aghju da fà vede eiu di quale hè stu chjosu! Guarda chì s'è tù pesi a manu nantu à me manu. Cosa ci hè? Ci hè chì li cacciu cù i diti, ci hè! Zittu, zittu! Avete intesu? Cosa ci hè da sente? Inghjò, figliuletti! Ma cosa ci hè? Mi fate paura! Ma cosa ci hè statu? M'hè parsu d'avè vistu un'ombra. Iè, cum'è un omu neru! Tamantu! Mì ch'ellu volta! Oh, iè! Scappemu chì hè u diavulu! Emu troppu ghjastimatu! Ma cumu, ci hè chì sia? Ah, mi sò parsu d'avè vistu quantunque. Ehi, oh! Oh! Ci hè chì sia? Eppuru mi sò parsu d'avè vistu una manata di loru. Senti persi. Parleti solu. Parlavu cù Diu, cù Diu. Cù Diu? Ah, ditemi appena. Quì seti voi? Hè vera. È chì ci venite à fà in Santa Manza quì? Mi presentu. Don Francescu, duttor Russu, pà l'animussi malatussi. Ci vedi presentazione? Ne mi conta sta parsona? Vi presentu a signora Maria, chì la vene da Bastia, una povera veduva di guerra. Ah, sarà vera ch'ella vene da Bastia? Ah, mì, da quiddu locu vengu, nò? Cumu da quiddu locu? Ùn vi dicu tumba, parchì lingua tumba, secca tumba. Ah, secca tumba, lingua tumba. Ah, t'as ragiò, Francì. Don Francescu. Un cunigliu, guardate un cunigliu! Ah, ùn viditi chì timi, ùn viditi chì timi, chì eiu ci ne sarà pà tutti. Chì u chjanu di cunigliu, veni in gè. Sò cuntentu di fà a vostra cunniscenza. Allora u vostru babbu qual era? È torna, chì ne sò eiu qual hè u me babbu? Ùn cunnoscu micca u me babbu. È a me mamma, chì s'hè fatta imburrà par un... S'hè fatta ingannà, mamma, ingannà. A me mamma chì s'hè fatta ingannà da un... Amichi Rusazinchi, cantone di u Frusinu, vi cumplimentemu di core, cù un abbracciu sinceru, parchì seti sempri fidi à a vostra cultura è à a vostra lingua, è semu sempri ricevuti in un'accolta di trincu à l'usu corsu sputicu. Bravi è ringraziati à voi.